Snap mumatan ti trabaho sak paminsan tan nga umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti Apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tarika kay nangabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo